to i tak musi być. Zrób to tak. Westa najlepszy brzeg na ziemi i zanieś stanemu człowiekowi jak motyr. Jestem szczęśliwy, że właśnie języka kaszubskiego możemy słuchać, czytając w wykonaniu Danuty Stenki. Biblia inspiruje i inspiruje miejsce, w którym jest czytana. Pierwsze, powiedzmy 3, 4, 5 czytań moich tego tekstu, ślizgam się w nich po powierzchni sensu. Losy tego Józefa w kontekście pozostałych braci jako faworyzowanego przez ojca, ukochanego przez ojca, no spotkały się z reakcją.